ลามันผ่านไปก็เอาคืนมาไม่ได้เดี๋ยวงานนี้โอ้คนมาเที่ยวเที่ยวเองปะนี่มันจะพังเหรอครับ รถพี่เล่นไม่เยอะอย่างนี้หรอก ครับให้ตั้งมาได้ไหมเอากล้วยให้เชียร์จาก20 เหลือ 15บอกเมื่อก่อนใช้เงินวันนั้นไม่เกิน100ครับเดี๋ยวนี้ได้แค่70 บาท70 บาทคนเติมน้ำมัน60แล้วไปดูบ้านเที่ยวไหมถ้ารอเหมือนเดิม Protect them. Guard them like a seed in the ground. Let them grow where no one can see. Because the roots are forming. And roots don't need an audience. I like what I heard one man say. Show the world nothing. You see, the world doesn't need another dreamer who talks. It needs builders who act. Who show up early, who stay late, who say let but deliver much. That's the kind of person who gets remembered. Now, there's something else. The more you talk about what you're doing, the more opinions you attract. And trust me, friend, not everyone is rooting for you. Some people want to plant doubt in your soil. Others want to steal your fire before it burns. That's why I say, keep quiet, work hard, and let the results speak for you. So the next time you feel like announcing your plans to the world, pause. Ask yourself, is this for progress or for praise? If it's for praise, you're feeding the wrong fire. But if it's for progress, then you know what to do. Be still, work deep, stay focused. Because talking too much can cost you the very thing you're trying to build. And in the end, what matters isn't what you said you'd do. It's what you actually did. So stop talking, start building, and let your success make the noise. Let me tell you something people never figure out. Progress doesn't need to be public. It just needs to be real. You don't have to show the world every little step. You don't have to take a picture every time you work out. You don't have to post every business idea or share every morning routine. What you do in private is more powerful than anything you perform in public. Why? Because private progress is pure. No applause, no distractions, no expectations. Just you, your goals, and the work. That's where character is built. That's where discipline grows. That's where success is quietly shaped. I remember a time in my life when I wanted everyone to know what I was up to. I thought if I told people, I'd feel more accountable. I thought it would keep me consistent. But I learned something valuably. Telling people what you're doing doesn't create discipline. Doing it quietly does. Because private progress requires something most people avoid. Self-leadership. No cheering section. No likes or followers. Just internal motivation. That's tough. But that's also the difference between those who dream and those who deliver. You see, when you make progress in silence, you learn to depend on you. Not the crowd. Not the validation. Not the noise. Just you in the mirror. That's accountability. And when you can trust yourself to show up, even when no one's watching, you become unstoppable. For things to change, you have to change. For things to get better, you have to get better. That change at that better. It doesn't happen on stage.
It doesn't happen in front of a camera. It happens in quiet mornings, in lonely nights, in the middle of hard choices, when no one else knows. That's where the real progress is made. And that kind of progress, it builds something more powerful than reputation. It builds credibility. Not with the world, but with yourself. You begin to trust your word. You begin to believe in your routines. You stop hoping for success and start expecting it. Because you've earned it. See, when progress is private, you learn to love the process. No pressure to perform. No need to impress. Just the quiet grind. And the deep satisfaction that comes from doing what needs to be done. And that is a kind of success no one can take from you. People can argue with your opinions. They can question your dreams, but they can't deny your results. And the results that last are the ones built without an audience. So what's the lesson? Progress quietly. Build privately. Grow internally. And one day, you'll step into the world with something solid. Not just noise, but substance. Don't be so quick to tell people what you're working on. Let them wonder. Let them ask. Let your transformation be so visible, they can't help but notice. Not because you told them, but because you became it. That's the power of private progress. And that's the kind of power that lasts. Let me ask you something. When you walk into a room, do people know what you're about? Because you told them? Or because they saw the results? You see, I learned something early in my journey. Words are easy. Results are proof. And when you truly understand that, when you begin to live by that principle, you stop needing to explain yourself. You stop announcing your dreams. You stop defending your goals. You stop trying to convince people you're going places. Instead, you let your life do the talking. Now, I've heard people say things like, Jim, if I don't talk about it, how will people know what I'm doing? Well, here's the truth they'll know. When you produce, you won't need to brag about your business. Your success will speak for itself. You won't need to prove how disciplined you are. Your consistency will say it louder than you ever could. Because when you live your values, you never need to voice them. Let me tell you what I've come to believe. Don't set out to prove them wrong. Set out to prove yourself right. That's a shift in energy. And it's powerful. See, most people go around trying to get others to believe in them. But you don't need everyone to believe in you. You need to believe in yourself. Deeply true. คนขับ 2,000 คนซ้อน 2,000 4,000 เลยไม่ไหวแล้ว ใช่ต้องใส่หมวกกันน็อกเชียร์นี่เมื่อก่อนเธอก็เห็นนะเชียร์ติดหมวกกันน็อกตลอดไปที่ไหนต่อให้น่ะคนขับจะไม่ใส่แต่เชียร์ต้องใส่เชียร์คนท้าย วินเวิร์นเวลารับลูกค้าก็ให้ใส่หมดแต่วินบางคนเขาก็บอกเวลามีหมวกให้ลูกค้าใส่บางลูกค้าบางคนเขาไม่อยากใส่แล้วก็บอกว่าหลายคนไงมันสกปรกอะไรอย่างเงี้ยไงเขาก็ไม่อยากใส่ถ้าปรับเขา 4,000 เขาจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายก็ปรับแค่นั้นเองปรับแค่ลูกค้านะปรับไม่ยอมใส่ปรับผิด แถวบ้านเราก็ใช้พวกขี่แต่ส่วนมากก็เดินไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เห็นพวกเพื่อนพากันในเครื่องที่เอแทนที่ชอบคุยเขาไม่มีอะไรคุยกับเชียงไงไม่คุยกับเพื่อนถ้าอย่างกับพี่เขาจะเดินมาสักทางนี้นะ ไม่เขาไม่ลงทุนไงลองดิว่าทำเป็นพูดเชียงก็บอกว่า3 บาทยังต่ำระดับนึงเดี๋ยวเขาจะมีบอกด้วยนะว่าอยากถามว่าไม่รู้ที่เตงกับที่เช่าเขาบอกว่าไม่ที่เช่าอย่างนี้ดูเอง เช่าก็คิดดูที่ว่าเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ถ้าดีๆอย่างนี้ต้องมีคนดูแลด้วยไหมเป็นเราก็ไม่ลงทุนอย่างนี้หรอกถ้าเราจะลงทุนเงินระดับประมาณนี้ลงทุนเซเว่นที่แบบมันแบรนด์คนติดแล้วใช่ไหมยังไงคนก็ต้องเข้ากับไม่งั้นก็ห้องแถวประมาณนี้ดีกว่าถ้ามีเงินประมาณนี้นะนอกจากโอ้โหเงินเยอะจัดสมมติเงินเยอะจัดแบบ100 ล้านนะไม่ได้ทำอะไรขี้เกียจบริหารธุรกิจเลยก็ไปซื้อทองหรือซื้อบิตคอยน์ประมาณนั้นแหละสมมตินะ
าที่เป็นให้มันไม่หายพังให้มันใช้ได้ก็โอเคแล้วก็วิจัยนี้หรือว่าถ้าแบบสาขาไหนพังจริงแล้วเราไม่มีสำรองก็ซื้อสาขานั้นยังได้ยอดดีก็ลงทุนซื้อไปใส่ไม่มีคนนี้มือเดียวนี่หว่าหรือว่าเขากอดอกอยู่ก็น่าจะมือเดียวเราต้องตรงไปนะเพราะว่าไปบ้านเพื่อนจะไปบ้านแม่ตอนบ่ายเช้าก็ต้องมาเส้นนี้and consistently. And the way to build that belief, not through hype, but through hard work, not through chatter, but through challenge, not through words, but through wins. And those wins, they don't always have to be big. Sometimes it's just the daily discipline, the small improvements, the quiet victories. That's how you build a track record, not of talk, but of transformation. Now, I want to share something that might hit close to home. There was a time in my life when I thought I had to talk my way to success. I'd walk into rooms and tell people about my goals, my dreams, my intentions. And for a while it felt good. I got attention. People clapped. I felt like I was making progress. But I wasn't. Because here's what I learned. Talking about success is not the same as earning it. The applause faded. The pressure to perform grew. And worst of all, I had built the habits to match the words. That's when I realized real success is quiet. It's built in silence, revealed in time, and earned in action. Now I live by a new rule of say less. Do more. Let results speak. If someone wants to know how you're doing, let them see your life. Let them observe your discipline. Let them feel the weight of your consistency. That's how you build influence. Not by shouting, but by showing. You know, I've never seen a tree brag about how tall it's grown. It just grows. I've never seen a lion talk about how strong it is. It just walks, and the jungle listens. That's how you should carry yourself. No need to prove anything to anybody. Just keep growing, keep building, keep showing up, and let your results echo louder than your explanations. Now let me give you something to reflect on. The people who are doing the most often say the least. They're not distracted by applause. นี่หรอก ก็ที่ไหนอะ อยู่ที่บ้านน้องนั่นแหละไม่ได้อยู่แถว บ้านเธอเหรอตอนเด็กๆอะนะ ไอ้ลุงที่ฝันนะเขาเสียชีวิตไปแล้ว เรื่องจริงก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ไปตรงที่นาเขางานที่บ้านนอกเขาชอบคิดหลอนไงว่าตายแล้วโบเฮียนผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยเงินคิดไปแล้วคิดไปเรื่อย เดี๋ยวก็ฝันอะไรสักอย่างจะเต้นมาไม่ใช่ดีกว่าเดี๋ยวเมื่อวานก็ฝันว่าไปกราบพี่แชมป์ทางที่จริงๆกราบแม่ในชีวิตปกติทะเลาะกับพี่แชมป์แล้วก็ให้กราบแม่ไม่ใช่ไปกราบพี่แชมป์ในฝันไปกราบพี่แชมป์แล้ววันนี้ก็ฝันอะไรแต่ด้านวันนี้จำไม่ได้เมื่อวานฝันร้องไห้ไงจำได้เขาเสริมอารมณ์เขาเสริมอันนี้มันแบบแค่จิตคิดผ่านในฝันนะแต่ว่าถ้าตื่นมาจำไม่ได้มันจะมีฝันที่ตื่นมาจำได้แบบที่เธอฝันแล้วผีกับฝันที่บางทีเราตื่นมาก็จำไม่ได้นะแต่ว่าจะจำแต่ก็คือจริงๆมันลืมจริงๆจำไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้สำคัญอะไรต่อความเป็นอยู่ของจักรวาลนี้จักรวาลอื่นมันจะเป็นไงก็ปล่อยมันเป็นไปเรา ในความฝันเหมือนจิตแล้วคิดไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดล่องลอย เอาเรื่องราวในอดีตมาปฏิบัติต่อก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้เชื่อก็เชื่องั้นแต่ว่าเชื่อก็อยากเชื่อว่ามันเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่เราเชื่อมไปถึงแบบอีกเราอีกมิติหนึ่งซึ่งคิดว่าแบบนั้นน่าจะเต้นกว่า They're not addicted to validation.
They're not concerned with whether others notice. They're focused. They're moving. They're improving. And when it's time, they arrive with impact. Let me say it again, because it's worth remembering. Let your success make the noise. Don't announce your plans. Execute them. Don't declare your discipline. Demonstrate it. Don't explain your ambition. Express it through results. And here's the beautiful part. When you live this way, you earn something more valuable than approval. You earn respect. Not for what you said you would dog, but for what you actually did. And that kind of respect, it sticks, spreads. It opens doors. So my challenge to you today is simply become a person of quiet power. Not loud intention, but quiet execution. Build your life so solid, so aligned, so disciplined, that you never need to explain what you're about. People will feel it. People will notice. People will ask, G, what are you doing? And you'll smile. Not because you talked about it, but because you lived it. Now let me tell you something important. Not everyone needs to know your vision. Let me say that again. Not everyone needs to know your vision, your dream, your plan, your purpose. They don't require permission. They don't require applause. And they certainly don't require approval. You see, one of the most dangerous things you can do is to hand your vision to someone who's not ready to see it. Because here's the truth most people don't see with vision. They see with their history. And if you share your dream too early with the wrong people, they'll shrink it to the size of their imagination. You've got to learn to keep some things to yourself. Not because you're hiding, but because you're protecting. And what are you protecting? You're protecting your energy. You're protecting your focus. You're protecting your momentum. Because vision is fragile. At first, it's just an idea, a thought, a spark. And sparks are easy to extinguish, especially with doubt, criticism, or sarcasm. I remember when I first started, I had dreams. Big ones. And I was excited. Like most people are when they start. So I told a few people, family, friends. And you know what they said? That'll never work. Who do you think you are? Be realistic. Now they weren't trying to hurt me. They thought they were helping. But they didn't see what I saw. They couldn't feel what I felt. And I realized something that day, your vision is your responsibility. Not theirs, not anyone else's. So I stopped sharing it so freely. I started building in silence. I began protecting what mattered most. See, when you're building something meaningful, you've got to treat it like a seed. You don't plant a seed and then toss it around in everyone's hands. No. You plant it in good ground. You water it. You protect it from the wind. You shield it from the cold. And slowly that seed grows into something strong, something rooted, something real. That's how vision works. Now I'm not saying isolate yourself. What I'm saying is be selective. Share your vision only with those who can nurture it, not those who will judge it. You need people around you who saying, let's go. Not a, that's too much. And you need people who ask, how can I help? Not, why bother? Because the wrong people, even with good intentions, can delay your destiny. Not because they're evil, just because they can't see. And when someone can't see, they'll talk you out of your own clarity. Here's something to reflect on you. The more serious you become about your life, the fewer explanations you owe. You don't have to justify your quiet seasons. You don't have to explain your grind. You don't need to announce every move. You just need to keep moving and then wonder. Let them assume. Let them talk. You just keep building. Because when the building's done, they'll see it. They'll see the foundation, the structure, the success. And then, maybe, they'll understand. I've said this before, and I'll say it again. Discipline your disappointment. Not everyone will believe in you. And that's okay. Your belief is the foundation. Your discipline is the frame. เราแก่ยิ่งเราแก่เราจะไม่เคลื่อนไหวแต่ว่าการที่เราไม่เคลื่อนไหวต่างหากที่ทำให้เรามีอายุคนคิดว่ายิ่งเรามีอายุเราต้องเคลื่อนไหวช้าหรือไม่เคลื่อนไหวแต่จริงๆแล้วการไม่เคลื่อนไหวก็ทำให้เรามีอายุต้องมูฟเคลื่อนไหวยิ่งเราเคลื่อนไหวสมองทำงาน
จอดนิ่งๆปล่อยทิ้งไว้สิปี2 ปีครับลองทาง1แบตหมด2สตาร์ทไม่ติดถูกการเสียไฟหรือเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เราเคลื่อนไหวตั้งแต่เด็กๆไปกับแม่เดินทั้งวัน เดินตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น แม่ตอนนั้นตอนเด็ก นั่นแหละมันไม่นี่ไงมันไม่มีรถนั่งอะเดินอะไรไม่รู้ทั้งวันจะไปไกลก็ไกล ๆก็ดูเดินจากบ้านนู้นไปบ้านนี้สิโอ้โหทุกวันจริง แค่นั้น ๆจนมืดแต่ ใกล้ที่สุดแล้วอันนั้น ก็ชินนะที่อ่างเนี่ยเห็นข้างหลังก็จำได้เลย ส่วนมากแม่จะพาเดินไปบ้านลุงว่าอะไรเดินอะไรเราขี้เกียจไปแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องไปเป็นเพื่อนแม่ ก็จะมุ่งไปเทนนิสจนกว่าจะมุ่งเซเว่ อ่าน มาเซเว่นเสร็จแล้วเราไม่เดียว ใช่เอ้าไม่ใช่พี่อ่านดีกว่าอันนั้นที่แพ้ที่ไปน่าจะ ไอ้อ่ำเขาไม่ได้ใส่สีนี้ป่ะ สีน้ำ ใช่ เงินเนี่ย อันนี้มันมีแท็กเก็ตป่ะหรือว่ายังไง มันไม่เหมือนที่โสเสื้อคล้ายกัน ถ้าพี่โฉมก็ต้องสีชมป่ะแล้วก็สีประมาณนี้นะ เขาไม่ค่อยใส่อีกอ่ะ เออ เครื่องไหนไม่รู้เสีย40เล็ก มันมีอยู่เครื่องเดียวพี่โจก็อีกเครื่องหนึ่งมันไม่มีปลั๊กเสียบ อ๋อน่าจะอันเล็ก ถามรายการนี้เราไม่เคยไปกินหรอกแต่ที่บางแห่งว่าเรากินมื้อเดียวเราก็กินอะไรก็ได้นะก็ตะเวนไปกินสิ่งที่อยากกินอยากชอบแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วไม่ได้กินแบบไบอันนะกินแบบเชียร์นะแต่ว่ามื้อเดียวก็มีประโยชน์สุดๆแล้วก็ไม่ได้แบบดร.เอริกที่สเตนเอเปิร์กที่ว่าของหวานแบบอาจารย์หมอแอมแค่แบบหมอก็มีกินบ้างน้อยๆหรือว่ามีวันโกงคือชีทเดย์แบบเสาร์อาทิตย์กินตามใจตัวเองอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งกินแบบสุขภาพอาทิตย์หนึ่งตามใจตัวเองแต่ของเชียร์นี่ดูแลตลอดส่วนดร.เอสเตนเอ็กเปอร์เขาบอกถ้าอยากกินจริงๆก็กินวันเกิดเราก็จัดของหวานที่ราคาแพงสุดหรืออยากกินเท่าไหร่ก็ได้วันเกิดเชียร์หมดแต่รอเป็นปีหน้าอะไรประมาณนี้แต่เชียร์คิดว่าเชียร์จะวันไหนก็ไม่เพราะว่าแต่ถ้าคนกินไปแค่ครั้งเดียวก็เหมือนเราไปสูบบุหรี่สมมตินะถ้าเชียร์เป็นคนสูบบุหรี่เลิกไปตัดใจถ้าอยากสูบไปสูบวันเกิดอย่างเงี้ยสูบมันก็เราก็สูบอยู่ดีนั่นแหละต่อให้นานๆทีก็จริงคำว่านานๆทีมันเป็นการหลอกตัวเองแบบโหนานๆทีกินบุฟเฟ่ต์ประหยัดเงินอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็ยังกินอยู่นี่หว่าเราก็ยังทำแล้วก็เปลี่ยนตัวเองไม่กินเลยก็คือไม่กินก็คือไม่กินเลยไม่ชอบไปด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ชอบของหวานนะชอบของผมมากกว่าเห็นในกระซอยหนีเลยนี่ชอบแบรนด์มากกว่าของผมผักของผมที่จืดนี่ชอบมากฝึกตัวเองจนชอบตอนแรกมันก็ไม่ได้ชอบจนชินแล้วก็ชอบก็เหมือนไอ้ทุเรียนเมื่อก่อนแม่เขาก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าเขากินชินนานๆจนติดจนกระหายจนชอบอะไรเงี้ยจนชอบมากแต่นี้ก็กลายเป็นชอบผักมากเมื่อก่อนเขียนที่ผักทิ้งเลยนะตอนเด็กๆชอบไก่ชอบไส้กรอกชอบนมช็อกโกแลตหวานๆกลัวนมจืดมาให้กินที่โรงเรียนไม่เทอมไม่กินแล้วก็ไม่สูงไม่เติบโตชอบแต่นมช็อกโกแลตนานที่จะมีให้กินชอบไส้กรอกเขียนผักทิ้งอะไรเงี้ยตอนเด็กๆนะจะไม่รู้ประมาณอายุเท่ากับสตางค์อะไรเงี้ยอาหารที่ประโยชน์ไม่กินจะกินแบบพวกไส้กรอกหน้าโรงเรียนหรือไก่ทอดหมูปิ้งโรตีไส้กรอกโดนัทแล้วก็ตอนป .5 ก็กินร้านนั้นกาแฟโปรตีนหวานๆแล้วก็ขนมเค้กกล้วยหอม ใกล้ตัวมากเลย ถูกมากนะทำไมเชียร์ถึงโตไวแล้วเชียร์ก็นอนดึก
อแม่เราก็ดูแลดีแต่เราดูแลตัวเองไม่ดีเองเราก็นอนดึกกินอาหารไม่มีประโยชน์ด้วยมาม่าปลากระป๋องทำให้แบบหน้าตาเราแก่กว่าวัยอ่ะเราก็รู้ตัวเองอ่ะเพื่อนก็ทักอยู่หรือว่าเราก็มีแบบริ้วรอยอ่ะก็ยิ่งแบบเป็นพวกนั้นที่หน้าอีกก็มันมีริ้วรอยมันอักเสบมันก็หน้ามันอักเสบทำให้มันแดอายุมากกว่าวัยแล้วก็รู้ตัวเองตอนนี้ก็ดูแลตัวเองดีมากจนแบบสต็อปอายุได้ละหยุดอายุตั้งแต่24ดูแลตัวเองมากมา1 ปีนี่นะรีบดูแลตัวเองไว้ไม่งั้นกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาแต่ตอนนี้ยังแบบวัยรุ่นอยู่ก็เลยฟื้นฟูได้เร็วในสิ่งที่เราทำผิดพลาดมา10 กว่าปีทั้งกินทั้งนอนตอนนี้ร่างกายมาดูว่าตื่นประมาณตี 5 ตี 5 ครึ่งหรือถ้าแบบนอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งก็ตื่นประมาณตี 4 ครึ่งถึงตี 5ประมาณนี้ก็ได้นอนเต็มที่แล้วก็กินข้าวถึงจะง่วงช่วงบ่ายหน่อยแต่ก็สู้กับไปถึงจะหิวก็สู้แล้วเดี๋ยวนี้ข้าวส้มก็ไม่ค่อยมีอารมณ์นะเธอก็สู้ตอนน้อยก็ไม่มีอารมณ์แล้วกลับอย่างเดียวอันนี้กลับ24 ชั่วโมง เดี๋ยวไปแวะปั๊มก่อนเลย อะไร กินข้าวก่อน เสียไลฟ์สดอยู่นี่หว่า เด้อ แต่ไลฟ์ส่วนตัวไอตลาดเช้าก็ทำภารกิจแต่ไลฟ์ส่วนตัวไลฟ์ที่เป็นสาธารณะมีแค่นั่งสมาธิออกกำลังกายกินข้าวอ่านหนังสือให้คนรู้จักเชียร์แค่นี้พอนอกนั้นถ้าอยากได้รู้จักมากขึ้นก็ต้องเป็นสมาชิกแต่ถ้าไปดูบางเพจ Facebook ก็อาจจะลงคลิปไว้หรือว่าบาง YouTube อ่ะแต่เป็น YouTube คนอื่นอ่ะก็อาจจะลงไว้เป็นสาธารณะแต่ถ้า AI นี่คือแบบเป็นแต่ส่วนตัวอย่างเดียวใน Facebook หรือว่าแต่ใน YouTube เป็นสมาชิกแต่สมาชิกค่อนข้างแพงมากๆก็อยากให้คนอื่นถ้าคนอยากเรียนรู้ก็เชียร์เรียนรู้เรื่องอะไรกันแต่ว่ามันระยะยาวเรื่องพวกนี้แบบดังมากๆคนก็คุยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆดังมันไม่ได้ดังชั่วความคืนถ้าดังชั่วความคืนเดี๋ยวอีกวัน 2 วันก็หายเหมือนไอ้ท่อง A B C อะไร1 2 3อะไรนะที่เพลงย่อ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3อันนั้นเรียกว่าดังชั่วความคืนหรือไอ้พวกกีตาร์เป็น10 ล้านวิวอะไรนี่1 2 3 4 5 6 7 8เป็น50 ล้านวิวอย่างเงี้ยมันเรียกดังชั่วความคืนมันก็แค่นั้นเองกระแสเทรนด์มันไม่ได้ว่าอยู่ไปตลอดมันซิกแพคอะมันไม่ได้มีชั่วความคืนมันต้องใช้วินัยการเชื่อว่าความมีชื่อเสียงของ
เป็นเหมือนหลานนะหลานก็ไงหยุดได้ เอาปิดหรือจะเปิดนะ
action is the roof, and your results are the finish. Don't wait for everyone to cheer you on. Some people won't clap until they see you win, and others won't clap at all. But you don't need the applause. You need the conviction. You need the focus, the clarity, the drive. And when those are in place, you become unstoppable. So let me challenge you today, guard your vision. Like a treasure, like your future depends on it. Because it does. If someone hasn't earned the right to hold your dream, don't hand it to them. Build quietly. Move confidently. Speak less. Produce more. And when it's time, the world will know. Not because you told them, but because you showed them. Let me begin with something simple. A powerful silence is strength. And in a world that never stops talking, where everyone's posting, sharing, and announcing their every move, let me give you this piece of ตรงนั้น advice. มันเหม็นไง Learn to work in silence. Let success make the noise. That's it. That's the whole secret right there. But very few will ever understand it. Fewer still will practice it. Because silence takes discipline. It takes restraint. It takes a level of confidence that most people never develop. บอกเปิด8 โมงครึ่ง Now, I'm not saying you shouldn't have a voice. And I'm not saying your story isn't worth sharing. What I am saying is this silence is a strategy, a tool, a weapon, a principle for the wise. When you know where you're going, you don't need to announce every step of the journey. You just walk. You just build. Quietly, deliberately, relentlessly. Let me tell you something I learned early. The people who talk the most often do the least. พี่โดมอยู่แน่ They spend so much time declaring what they're going to do that they never actually do it. เขาก็บอกว่าวันอยู่ And the ones who move in เรา silence, ก็ถามก่อน oh, they're dangerous. ใช่ไหม They're not distracted by เขาบอกว่าเอา opinions. เขาไปสุพรรณ They're not addicted to validation. They're focused. Dialed in, they know what they want, and they go get it. No announcement. No drama. Just results. I remember a young man came up to me once. He was enthusiastic. You could tell he had passion, and I respect that. He said, Mr. Ron, I've got big plans. I'm going to start a business, write a book, launch a podcast, and make millions. I said, that's wonderful. But let me ask you something. What have you done today to move toward that? He paused. He smiled. And then he said, well, not much yet. But I've been talking to people about it. And I said, that's your problem. You're busy talking, but not building. You're sharing, but not shaping. Big dreams don't come true through conversation. They come true through consistent, quiet execution. Don't mistake movement for achievement. You can be busy all day, but still not progress. Silence removes the noise. Silence keeps you centered. Silence lets you think deeply, move intentionally, and act with purpose. And when you move like that, people notice. Not because you told them, but because your life starts speaking louder than your lips ever could. There's another reason silence is powerful. It protects your energy. You see, when you constantly talk about your plans, you invite opinions. And not every opinion deserves a seat at your table. People will plant seeds of doubt. They'll ask questions you're not ready to answer. They'll challenge your belief in yourself. And if you're not grounded, those seeds become roots. Roots of fear. Roots of insecurity. Roots of hesitation. But when you move in silence, you starve those voices. You don't give them power. You stay locked in. Think of it like this: when a tree grows, you don't hear it. No sound, no announcement. But one day you look up and it's towering over everything. Strong, grounded, unshakable. That's the kind of success you want. Silent but significant. Quiet but undeniable. Now I'm not saying you should never share. But there's a time to share. And it's after the work is done. When the foundation is built. When the habits are formed. When the process is solid. Then if you want, share it. But until then, protect it. Guard it. Nurture it. And most importantly, live it. Because nothing you say will ever be more powerful than what you become. So if you've got a dream, a goal, a mission, don't tell the world right away. Let it grow inside you. Let it become strong. Let it build momentum. And while everyone else is talking, you'll be winning.
While they'll be explaining, you'll be executing. And while they're guessing what you're up to, you'll already be there. So here's the final word for today. The lion doesn't need to tell you he's a lion. His presence is enough. You don't need to tell people who you are. Show them. Not with noise, but with clarity, with discipline, with results. That's how you win. Not one seat, but over and over again. Silently. Consistently. Completely. That's the art of silence. That's the strategy of success. And that is the path of the few. Let me leave you with this thought. You don't have to shout. You don't have to convince. You don't have to explain yourself to anyone who doesn't understand your vision. Because when you live right, when you work with quiet purpose, when you commit day after day to becoming the best version of yourself, your life will speak volumes. Success is something you attract by the person you become. So become the person who earns success, not through announcements, but through discipline, through focus, through quiet, steady effort. Let people wonder what you're building. Let them doubt. But don't stop. Don't slow down. And don't you dare shrink to make others comfortable. Stay silent, stay steady, and stay on the path. Because the day will come when you won't have to say a word. Your life will do the talking. And your results will be undeniable. Don't join the easy crowd. You won't grow there. Go where the expectations are high. Go where the standard is excellence. Go where silence is strategy. And go where action speaks louder than anything else. Thank you for listening. Now it's your turn. Go build. Quietly, powerfully, unstoppably. We'll see you at the top. ไม่น่าจะใช่เจ้าของตัวเองมั้งคือแบบมีคนมาขอติดตั้งแล้วแบบพอน้ำมันหมดเจ้าของไม่พอใจก็ความโต้ทิ้งอ่ะแต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าโต้เขาเองเขาไม่นอนอย่างนั้นหรอกโอ้ยวางแล้วก็นอนเนาะเจอค่าซ่อมก็ไม่ Let me start by asking you something simple, profound. How much time do you have left? Not today, not this week, but in life, it's a strange question, I know. Most people don't like to think about it. We avoid it. We push it to the back of our minds because it reminds us. Time is not forever. But let me tell you, my friend, time is the great equalizer. It doesn't matter who you are, rich or poor, famous or unknown, young or old. You and I, we all get the same 24 hours in a day. That's the deal. You don't get more than 24, and you don't get to keep any of it. Once it's gone, it's gone. Now here's the kicker. Some people do a lot with their 24. They build. They grow. They succeed. And others, they let it slip away. They kill time. They waste it. They say things like, I'll start tomorrow. I'm too tired. I'm too busy. But remember, Dizzy, you don't get to pause the clock. There's no rewind button. There's no buy more option. Time is more valuable than money. You can get more money, but you cannot get more time. Let that settle in. Now the question is, what are you doing with your time? Because if you don't value it, no one else will. And if you don't use it wisely, you'll lose it quietly. You see, success doesn't require more time. It just requires better use of the time you already have. The secret isn't in finding extra hours. It's in learning how to use the ones you've been given. With purpose, with clarity, with discipline. Because how you spend your time is how you spend your life. So today, I want to challenge you to think differently. To stop blaming the clock. To stop saying, I don't have time. Because you do have time. You just might not be using it right. Let's start today. Let's take back control. Let's become intentional. Let's turn our minutes into momentum. Our hours into habits. Our days into destiny. Because the truth is simple, my friend. You can't get more time. But you can get more out of your time. And that's where the magic begins. Let me share something with you today. Something, if you let it, can change the direction of your life. See, most people think life is measured in years.
but it's not. Life is measured in time, and here's the truth: time is life. Now, let me tell you something even more important. Time is the great equalizer. It doesn't matter if you're the president of a company or a student in a classroom. It doesn't matter if you've got $1 million in the bank or a few coins in your pocket. You and I, we all get the same 24 hours a day. Isn't that amazing? No one gets 26. No one gets 18. We all wake up with a fresh account, brand new. Every day, 24 golden hours. The clock doesn't care about your background. It doesn't care about your race, your religion, or your income. Time shows no favoritism. It's not biased. It's not emotional. It just keeps moving. Now, some people use their 24 hours wisely. They build something. They invest in themselves. They read. They grow. And others, they trade their hours for excuses. They waste time in front of the television, scrolling aimlessly, waiting for life to happen. But here's what I've learned over the years. It's not how much time you have. It's what you do with the time you've been given. Let me say that again, because someone needs to hear it. ปิดไลฟ์สดเดี๋ยวไม่เอามาถึงแล้วเครื่องสัมภาษณ์ครับแดดมันร้อนเราต้องปิดโทรศัพท์ก่อนทุกคนบ้านพี่เดินเต้นอะไรพี่